Kumna rey tap tapmei khou aniu guay ta damcloumei Ravguangc ta thuanc ku tuang e kaneimei khou. Heikum tuang gaymei tuang ding sanmei akhang Ravguangc tuang latkaeng salou di khang kadaw gaymei tiiloumei aniu guay tuang nai tuang committee khatni pastor, deacon guay, aniu phuamling tuang members kaguay ruina tulouna heikum tuang gay tho samei tei kaguay ruina salou ni tuang the. Kumna aniu guay tuang topic tei invocation kam ganv tei kumna sa palou the, Mission of Christ. Kabam tei ruina Matthew 5 tuang 17. Aniu guay tuang invocation tei ruina pa pat zulou kan the. Kumna ai kum pa kaluailou dat ni the. Matthew rui hymei 5 tuang 17 khou ta kumna salou e. Ai hei riakdanv khatni muhzwng nunc rui saloumei tei swmaan khang guang tuang e twna ning riu. Mi tei swmaan khang ai guang tu hamh e tiki nthuilou khang e sa e. Ning riu tw sa e, ningna bammei na se tu nai za de the. Ravguangc Jisu Khrista ruina asei dawla nei khatni daw nai tei na aniu khatni kahu nungc ta kamei hapta khou na mi tuang December bu parap khou ruina aniu guay tuang trip gay gaymei aniu guay tuang uza guay khou twna king guang the, kamei guang nimei ni guang dawla nei ta guang puanloumei. Ngasana ti hei asei mi tuang case khou thu gaanv pha the. Ngasana dana mak the. Asei khou kamei hei Matthew swmei Ravguangc Jisu Khrista sai guay kamei sei ta ding na no. Kamei kangbu ta tidungc kaina kamei dingna Ravguangc tuang guangcdic tuang lam, Mount of the Sermon, Mount on the Sermon. Luang pung, huiliau pung sa khou aniu gyan ta gay tini. Kazaeng ni kazaeng hang bak slope swmei kummei khou nunc guayna Ravguangc Jisu Khrista hei ku ding tuang the sa e, baanvmei khou tidungc tuang the. Kumna kamei lecture sw tuang the. Sei thu ngasana tizilou bammei dawla nei, nei ngasana ti sei thu kamei tandai taanv khang khatni Ravguangc tuang gay tuang suaihiam tuang latphu ta sa khang kamei dingna bammei tuang context e. Kumna kamei tabui zaeng khou na mi hei Ravguangc ruina sa tuang cho sa biang khou ningna bammei, Ravguangc Jisu Khrista ruina taanna bammei, sana bammei, kamei tandai taanna bammei kaguay na ti hei ninglana bammei, gay makmei tuang thiak khou putsit makna bammei azuh ni nai pi za the mi tuang kangdai khou ta. Heikum rap khou thu kamei dingna, nangniw ningna bammei tei lan the. Ning riu. Ai mi tuang riakdanv khatni muhzwng nunc tuang salou kamei tei kamei ti amaan khang guang tuang rap mak ge sa e. Kumna topic ta Mission of Christ samei, aniu mission sa biang khou Latin lat thu ruina lamei tuang lat the missio. Greek original text kaling sa si patloumei tuang latkaeng khou sa biang sending, apostolo samei tuang expression khou idea ta la e na sa e. Tang khou mi tuang verb, mi tuang action lamei ha, ganv khat rui thu thauloumei subject hei Ravguangc e sa e. Taanv khat taanv patmei thu Ravguangc e sa e. Kamei ha, ai samei ha, sa mak ge. Ai sana bammei hei riakdanv khatni muhzwng samei ta swmaan khang kamei kum sa mak ge. Ai guangmei ha, sa mak ge. Ai guangmei latkaeng ti hei aniu latkaeng hei meaning communication, aniu alam kha latkaeng hei nai e. Ai guang khang, ai guang tuang e. Ai guangmei hei kum ta ram khat bam thu kamei guang tuang e. Twna ni aniu tuang pri khou aniu tuang pastor khatni former pastor kanei khou na pri khatni khou nung Christmas Eve khou ta aniu tuang sister khou na gaymei tu how the. Kamei guang tuang the. Guangmei khou swmaan khang rap mak ge, riakdanv guayna tei khatni muhzwng guay rui saloumei kha. Swmaanmei samei hei Greek lat khou katarisai, to abolish. Ramh khat luaklou bammei guay, nipa pharou biang khou, karamna, lau sw biang khou, nipa kanei pharou karamna, ta bammei. Mi tei tatna bam khou ta, guaylou suak sudina tat bam tiang khou, gangna laga ra ta tu ramh guayna suai ngam thei lau suak guay na mak khe. Lau asei guay ngam khat suak khang swna, ramna bammei thei gangna, mi pak pha bammei liang puk tuang ni kasi tuang. Taanmei taanv ta taanv thuy khe. Mi tei kum tuang ramh mak ge, sei mi tei sa chap o e Greek tuang language khou. Pha rou bammei, aniu maansei na nunc khang riakdanv tiilouna ni pak pha rou bammei. Mi tuang riakdanv hei, Ravguangc le maansei kakhou relationship kariu nuhmei tuang thiak khou ta nai khang riakdanv tiilou tuang e. Khatni, maansei aniu kakhou, sei dungc tinna bammei kakhou, riakdanv ruina khat khat ta kachu nuh khang, khat khat ta zianmei nai khang, riakdanv ruina pha rou bam tuang e. Mi tei hei Ravguangc na gangna Jisu Khrista sei guangmei hei, kamei mi tei hei, dana khang guang tuang ramh khe. Aniu mission sa biang khou, aniu thay nuh khang ai, praman khat salou ni e. Aniu sei kum hei, now swanmei hei peyna khang ta keyna bam the. Aniu now swan tuang duan guay, aniu tuang custom, aniu ruina ta keyna bammei tuang riak nai e. Now swan akai kei kum ni now swan ni the sw biang khou, now than pou, now than pou phu e. Mi tuang now than pou tei na, now pou kai rui ningmei, nang kum sa khang kum khang kum tei e, mi kai lu the, akai now, akai khang la khang pasa tho, sa na, now than pou hei the. Pat biang khou, guangna, now than pou ruina, twna pi kai khou tei, kage naimei, now pou kaina sa raumei tuang lat ta. Kum khang the, na kai lu ti hei, pou kaina kahaw e tuai, kum e tuai, nuh rou khang ti tho, samei tei. Niam kaina, riu kaina, zianmei tuang lat kang, nuh rou nuhmei tuang lat kang de sa rou na. Angguay, lat tho, akai nuh the, na tiipatlou biang khou. Kaikhun kanei, tiat akana khang duan kariulou the. Mi hei mission akhat the, now than pou tuang mission. Kaikhun kanei tiat khana khang duan kariulou e. Kumna Ravguangc tuang mission hei sei, hei tuang text hei. Riakdanv muhzwng guay ruina sa raumei guay the, sw aman khang ramh de, ti nthuilou khang e sei. Kumna, ti nthuiloumei, khang ta kum zauclou ni the, khatni, riakdanv samei tabui cho, khatni muhzwng na Ravguangc. Hei mei tuang text khou sa raumei tabui cho, samei ta salou ni the. Na dora nei tei, mi tuang lat sa bam khou, aniu lou thuan kuazik ravkai ku e tei, chuna lungc siak tuang. Na pu ta na guang dat na ravkai ku dat ti zikni dat tuang. Hei, paap kandi samei ku khwang the. Guayna, dingna bam, dungcna bam na ai tem the, asei tuang pri hei, sei tuang challenge swmei hei. Dingna bammei akhang tiam the. Ziknimei the akhang tiam the, challenge. Mei guan, rak rak khou, sa ni bam the. Last ni. Kumna dora nei ta aniu tuang pastor khou chabung, lou hym ruina question swmei tei. Aniu tuang pastor rui ni daw sina daw rou kanei. Jisu Khrista now kuay dai, kha kummei ni. Kumna, aniu guay tuang pastor ruina, kamei salou kan e, kumna, aniu, ani supplement sw da ni e, add sw da ni e. Jisu Khrista tuang alau chabuan youth teenage life khou samei hei Luke chapter 4 ni 3, kumna khang na de, how na. Ravguangc Jisu Khrista ha, ramh thay pat biang khou, tingkum ruh kanei tang biang khou, kamei hei, ravkai thu, tana, Jews mei tuang tingkum, tingkum khou, taanv pat ngai ngai e sei. Mei khou ta kamei ni tat re, tana, kamei hei, dinhpouc nunc le khou bam e. Hei khou ta aniu laalou nuhmei samei thu, mi tuang Luke chapter 2, 41 khou na 52 khou zauc kai biang khou aniu how ni. Kamei, na kuay e, mei zang tu hilou mak khe ni, kuay, alungning tu kuay ni, sang mak khe. Ravguangc Jisu Khrista guangmei hei, mission akhat khang gang tuang de. Aniu John chapter 5 zauc kai biang khou ta, ai guangmei hei, Apu lungning ta taanv hei guang tuang de. Ai guangmei hei, Apu rui na saloumei lat ta ai tithuilou khang guang tuang de. Na John chapter 5 zauc khou the. Ravguangc, Pu Ravguangc na sa na guay ta rang thu dulou pra the ni. Katuang purpose kamei tam tu, Pu Ravguangc na Jisu Khrista ta du guangloumei hei, John 3:16. Paapmei ti hei gulou khang, Kanac Mpouh kanmei tiilou tuang de. Kumna, Luke chapter 2 verse 41 khou tei zauc biang khou, kamei hei, kapui kapu lung gayna phu biang khou, Kanac Jisu Khrista hei laizuan guang dam rau thu, Jerusalem thu tat ngam han guang dam phu biang khou ravkai khou ta dinc khou nunc thei bam ni se. Akumhna dai, aniu thu lung gay hamhna nang kum bam biang khou, tabui sw nang lung gay bam tuang cho? Apu kai khou bammei athau e sa, business, katuang business, Ravguangc kai khou bammei athau the sa. Kum hei tang khou ti hei, kamei ha, man khou tei pa kai biang khou, kapui kapu la biu the sa e. Aniu Old Testament khou, Exodus 20 khou, Ten Commandment khou ta, pangu khou ta, puipu ta sakhwang champou swna lungc o, na sa e ni. Ravguangc Jisu Khrista hei ni kapui kapu, maansei tuang puipu tuang lungc swna lungcna bam khou, kapui kapu ta sakhwang champou swna lungc e. Ti nthuilou tuang, kamei rui na tingkum ruh kanei khou nganv kamei rui na Moses khou tiilou kamei riakdanv ti kamei piu de, ti nthui e. Na katuang 52 ti pa kai ta biang khou, kamei hei kaningting khou ta ni maansei rui nguiloumei tuang panty khou lungc bam e se. Kaningting khou sa e tei thu, kamei hei Ravguangc tuang latkaeng ni kathay bam nuh the. Ravguangc rui na tiiloumei, nang maansei nunc ti hei, maan kanimei tuang bumaeng guay nunc ti hei tatna khwangna, tatloumei tuang panty ta ni, paap ti khou na kaina theilou thu de samei tuang khou kamei taanv e. Zauc biang study sw guay biang khou, Ravguangc Jisu Khrista ha, akhang swna thu lau guay mak khe. Tiki, kamei taanv nimei samei, ringh bam tuang relate swmei, ringh bam tuang relate swmei khou na kamei taanv nuh e. Maan kanimei tuang bumaeng guay na ti kalou khumei zam relate swmei guay kamei taanv nuh. Hei tei, dou la ni tuang question khou tei supplement sw ni tuang the tuang, tina na kamei ta. Kumna, ti nthuilou khang na sa e. Ti nthuilou khang samei hei, Greek lat khou sa de plerosai, to fulfill, to complete, to fill up. Ramh khat gatna bammei ta fill up sw khang ni. Katang khou ramh khat na kharou piang khou taanv pat di khang saloumei ta. Aniu election ganv taw, election ganv ganv ni the. Politician guay rui na manifesto, kaniw rui taanv, vote tu kani tei, chaeng gay swlou puni the. Khatni, school gaymei laalou puni the. Hei rau mak ge, bye bye mei. Kaniw guay tuang tammei khat ta lou e, sa e. Kumna campaign ta re. Tia as gay ding e ni na vote diang na ra lou the. Taanv pat ta tu gay ding the, tuang ta. Old Testament ganv khou, riakdanv khatni muhzwng nunc rui na salou kummei la ti hei, Ravguangc Jisu Khrista guang puni the, kalou nimei pu guang puni the, guang puni the, riakdanv khou ni dinna bam tuang the. Muhzwng guay rui ni dinna, Isaiah, Jeremiah, azuh rui na dinna bam tuang the. Mi ti hei, asei kamei, sana bammei, campaign tana bammei ti ho, sei tu, Ravguangc Jisu Khrista rui na, kakaipouc taanv khou, execute sw pat tuang. Kamei rui na sa ganv tang the. Mi hei the tu fulfill sa, ti thuilou khang. Kamei ti amaan khang ramh mak ge, tiki, gatna bammei, ramh khat puna bammei, dui sungna bammei tuang ningdung khat lou na chap rap rana bammei ra. Hei ta tabui gat tuang cho sa, ravchaptatmei hei gat the. Aniu maansei guayna khou, baihmei tu nai ngam de, baihmei tu tang ngam de ni. Aniu Pharisees mei pu khat rui na, Ravguangc Jisu Khrista daeng khou bam cham kummei ti how e. Ai tingkauh kai tat kani ni tabui sw e tei, nu, ta tabui ta ni tei tingkauh kai tat ngam ni bo sa bi khou, Ravguangc Jisu Khrista rui na sa e. Nang Ravguangc ta zian dai, A zian de. Ravguangc rui samei piu la piu de. Nang kai kai gay lungning ta zian dai zian de. Taanc phui ngam the. Ten Commandment taanc ngam the. Kum ta nang khou naimei rap guay suan tho sa biang khou. Kamei kapi ruina khan na kani. Thui ngam mak tuang aniu maansei hei sa tuang the Ravguangc Jisu Khrista. Nang pum Ravguangc Jisu Khrista ta, nang pum ta Ravguangc khang tii pat tho. Ravguangc materials kamei idea ta lam khang sa tuang e. Nang pum ta Ravguangc tuang pum ni, Ravguangc tuang ni, nang tii pat tho. Hei tei, Ravguangc tuang nchumhmei tei aniu khou maansei khou mak the na, ningtingdin chanei tuang sui khou tuang phay, maansei guay paapmei sin di the, nchumhmei mak the se. Kumna, tau thu, Riakdanv samei hei, aniu Galatians 6:2 khou how the. Riakdanv samei, Ravguangc Jisu Khrista tuang riakdanv kadi the. Covenants padeih ai sa riak rianglou ni the. Old Testament ganv covenants hei kidau nai e, chanei guay nai e. Adamic covenants, Noah khou tiiloumei covenants, e tang ni tei Davidic covenants, Abrahamic covenants, Mosaic covenants kidau nai e. Ravguangc ni na sei mi khou tii nthuiloumei hei Mosaic, Moses khou tiiloumei riakdanv de kamei rui tii nthuilou the. Kaneimei khou Davidic covenants, Ravguangc Jisu Khrista hei David kita khou na guang swmei pu David kita tora ni tei how the ni. Luke chapter 1 khou ta aniu pa kai khou ni how the. Na kha angel swna Mary khou tiilou na tei kamei hei David kita khou guangmei e ta samei. Mi tuang na sana sei Jisu Khrista hei Davidic covenants ta fulfill swmei. Kamei hei Mary khatni Joseph na de tiki kamei guang swna mi tuang kandih khou guang tuang the. Khatni kamei theilou tiki guang swna guang e tiki katuang guang lam sw tei mpeyna khang bungah phuammei tuang guang. Sabi maansei Jews mei nunc Messiah dungc la nai aniu guay tuang former pastor khou na aniu guay tuang Jisu Khrista hei Messiah, anointed one, thau teiloumei, guang sw khang thau teiloumei e na mei sa ni. Kumna asei aniu mi guang tei laalou thauna dungc la nai tei sa kan e. Mi tuang guang tei hei aniu laalou mak ge tei riakdanv samei thu guang akhat bangc khou bam tuang the. Riakdanv naimei hei aniu puipu khou na alau ramh thay makmei ti hei riakdanv ruina puipu ruina chamchei e, mei si riu, lam hianna sin dat tia, su si sin dat tia, paap hei, paap tuang riakdanv ni the. Aniu khou gay e samei tei thay khayna khayna tau dat tia, tau dat tia swmei tuang riakdanv bangc ta aniu bam tina. Sei thu mi tuang riakdanv ti hei tii nthuiloumei, nkeng kengna sa pat kan the. Kumna tii nthuiloumei Ravguangc khou Jisu Khrista sei thu guang the. Aniu Moses tuang riakdanv ta piu dat khang ge mak khe. Ravguangc Jisu Khrista tuang riakdanv piu dat khang ge nai the. Galatians 6:2 khou tu zauc e ti khou. Kumna ai Jisu Khrista tuang riakdanv khou tabui cho sa, piu dat khang ram khe ai cho, Jisu ruina saloumei tei gay kian khang ai salou tuang e. Moses khou tiilou bammei tei Jisu riakdanv kazauh bam the. Kanei na nai the Jisu tuang riakdanv khou tabui cho samei tei, hei na na salou luai kani the. Reymei khou kamei Matthew chuina kanei khou ta salou kummei tei ni, riakdanv tabui tha, Pharisees mei guayna tabui tha riakdanv khou kauh liangmei, dai liangmei riakdanv khou tabui cho sa liang khou, reymei khou, nang Ravguangc ta nang lungning sing khou na zianlou sa. Kaneimei khou, nang kai, kainingmei ta nang lungning sing khou, nang rui zianmei kum, nang rana nang ta zianmei kumna zianlou. Hei Ravguangc Jisu Khrista tuang riakdanv the sa. Romans 13 khou tu pa kai ni, zianmei samei, aniu khou zianmei nai tei riakdanv tii thui the sa. Riakdanv kaguayna tii thui the sa. Ravguangc Jisu Khrista tuang ramzian khou hei tei demand swlou mak khe ti, zianmei aniu khat khat khou gaymei tuang punishment kai dat mak khe. Moses tuang riakdanv thu taanc suai ra aniu guay tei riak rap e ti Ravguangc tuang ramzian kamei zianmei ta, kamei mi tuang riakdanv kaneina ruina, Old Testament khou 600 bu riakdanv nai. Kum nina ai, kum nina ai, kum nina ai, kum nina ai samei riakdanv na. Hei guayna tei mi kanei khou summarize swna, Ravguangc Jisu Khrista, kumna ai kalou sa khan ni ta, Jisu Khrista hei Bible kathay za e. Ravguangc tuang latkaeng kathay na, kamei summarize. Kaguayna sa dam khe, Ravguangc tuang lungning singlou zianlou, khatni kahoulou ga riu, kumna rui thu kamei sa mak ge. Kaneina point swna sa e, summarize. Ravguangc nunc, Ravguangc ta nang lungning sing twna zianlou. Moses tuang riakdanv Ten Commandment khou ta kazauh bam the. Nang Ravguangc ta swna lwm nina e, ramei kalum nuh mak ge. Nang Ravguangc zanc sinsw la lak nina e. Hei tang khou, baihmei ramei kasiamhna kalum lak nina e. Heikumhmei tei kazauh bam the. Ravguangc ta zian ni ta nu, Ravguangc Jisu Khrista tuang latdanv khou twna Ravguangc ta zian chang ni ta, aniu heikumhmei ta taanv lak ni, taanv lak e. Hei ta kamei thay the. Kumna khat khat ta zianna lungc o, nang rana nang ta zianmei kumna riakdanv kaneimei khou tiilou the. Mi hei, reymei khou, nang pui nang pu ta chakhwang champou swna lungc o. Khat ta zian twna chakhwang champou nai ni the. Khatni, Ten Commandment khou ta, ita khou, kaihoulou bana lungc nuh mak ge. Aniu khat khat ta zian diang o, nang khat zan kaihou ni nuh mak ge. Khat khat ta swluai swpiatmei tuang sw o sa. Zian diang khou aniu swluai swpiat nuh mak ge. Khat khat ta saramhmei lat sa riu. Ai ganv khat ta zian diang saramh lungc ni cho, lungc nuh mak ge. Nchumhmei lat taanc ni the, nchumhmei lat sa ni the. Kasiamhlou ni pun the. Kum tina kamei kaguayna samei phaan ta mi kanei hei damlou the. Jisu Khrista tuang riakdanv ruina asei tu Moses khatni muhzwng nunc khou samei riakdanv nunc tei kamei ruina kaina dinglou the, riakdanv khou kamei di the sei thu. Asei aniu ta tii thuiloumei Ravguangc. Hei thei kamei sei dingna sa bammei hei, ai Moses khou tiilou kamei khatni muhzwng nunc khou tiilou kamei riakdanv ruina demand swna bammei guayna ti hei, nangniw taanc mak ge, kum tina ai sei gang tang the. Mi guayna ti ai taanc thuilou khang guang khang the. Asei aniu guay ti hei tii nthuiloumei Ravguangc hei, kamei tii nthuiloumei tei thu, aniu zip ni si zip chu zu ngam khe ravkai gang na ni. Zip lak ti riakdanv bangc khou Moses muhzwng thanna dena prince ruina sa kamei ra, nthanliangmei ravkai lungc khou gutna taanv taanc ni. Kalum ni bang se kaniw kalum na tow mak ge riakdanv bangc khou, Moses tuang riakdanv bangc khou. Ti asei Jisu Khrista tuang riakdanv bangc khou bammei se, sei gutna bammei, zip ni zip, zu, Ravguangc tuang latkaeng ni king zu, Ravguangc tuang gaychamv ni sa zu. Hei thei Ravguangc tuang ram gay khou ni, kum cho. Asei ai Paul ruina salou kanei, reymei Timothy khou ta, paapmei khou, paapmei pang khou si, simei khou ai e na sa. Mi hei ai ni nu the. Ravguangc Jisu Khrista ruina zauzianlou pi zaeng khang, sei mi hei tii nthuilou pi zaeng khang, heikumhmei tuang aniu kaikhunc khana swna, ravkai swna, kalummei kai swna, bam kariu tawmei bam swna aniu laatowmei kamei tii nthuilou swna, asei aniu tungcna bam tuang e, kata kalummei bam tuang e. Mi hei tii nthuiloumei ge tei tho. Aniu heikumhmei tuang kaganvmei laatow tw mak ge. Kumna aniu paapmei samei hei, Paul ruina reymei Corinthian 15 tuang 8 khou ta sa e. Abortion swloumei tuang na sana, untimely born, kaganv cha makna puanloumei, bu chakulung tang puan nimei tei, bu thukna khou puan kaimei na sana. Mi tuang na sana tei ring puni ta, ring ni tuang na mak khe, hei kani the, kapanty mak e. Hei e sa e aniu paap tuang panty e. Mi tuang na sana de tiki kamei, kaganv chana puna khalou mak khe kamei hei ring ni tuang na mak e. Paapmei, aniu thei kanimei, kaganv chana puan patlou makna maansei bam se thei kanimei tuang na sana. Mi thei kum tuang e aniu paapmei. Aniu paapmei panty, thei kanimei panty ki hei, Ravguangc Jisu Khrista na sei tow ra nai, na sana sw kailou, aniu ringcsuangmei, katuang zauzian, kakhou lwmmei kathuic ruina, ringcsauna laatow khang e, twna aniu sei thu, theihmei tu ram mak khe, mi tuang ngasuna ti hei, sei thu, aniu laatow. Ravguangc Jisu Khrista khou lwmloumei kaguayna sei ringcsaumei di the, sa tuang the. Sei mi guayna mi tuang 2021 tuang Christmas, dungc ra nei, pualou kummei ngasuna, pari gaymei kinglou kummei tuang kathu ta aniu kathay thay patmei sw di kha, linglou kummei tuang thu tei thay. Kumna ai kan the, ai Ravguangc tuang mikzau khou nthuih makmei tuang taanv, nthuih makmei tuang lungning ai talou kummei, 2021 kum khou ninglou kummei, talou kummei guay ta ai ni taanv na khe sam ta ai ni decision la ni. Kumna guang bammei, meic guayna, hei tei decision la khou, Ravguangc tuang mikzau khou nang taanna bammei, ai taanna bammei, nang sana bammei kaguay nthuihmei ta, nthuih mak ge ta khou, ai kan kai kan ni the. Akhou nthuih makmei guay ta ai 2022 kum thu nthuihna lung ni the. Kani guangna bammei guay than zialouna, nthuihna lungna khou sa, lungning khou ta, kakhatlou o, sam tei kham e khou kumna, salouna, Ravguangc Jisu Khrista tuang riakdanv tiiloumei kha kha, lungctiang khou guayna khang, Ravguangc tuang mission tei aniu ni champouloumei tuang taanv e samei tei, kumna, kap e khou illustration khat tiilou ni the. Hudson Taylor sa tuang daeng khou, kamei ha mission director sw China khou taanv mak khou e sa e. Scotland khou za swna bammeipu bang the sa e. Katan khanapmeipu bang e sa e. Katan khanapmeipu bang na, akumna cho, nang taanv khanap nunc nang missionary sw nina bammei sa ti khou, katan kanei nai nunc nang tat nunc, ai atan khanap naimei tan ni the, na sa e. Hei tei aniu tan kanei naina bammei hei, tatna, Ravguangc tuang symbol swlou khou, samei tei kham e khou, Jisu Khrista na mission akhat aniu khang kai talou kummei kum aniu tuang thau the, taanc sina talou khou, lungc sina lungc khou, nthuihmei panty tei meic guayna khou laatowmei sw ni khou, thangc ku the, tow tow zi kum sa kailou tuang the, sa kai kummei tei sa kummei asw nai pui tei, Ravguangc asei kuang pualoumei Ravguangc rui na kuakloumei kum, kuaklouna suaihiam laatow khou, salou ni the.